Bonjou. Ben, an fèt, sé prèmyé fwa an ka itilizé lé rézo sosyo pou fè pa d'on biten kèlkonk. Enben, mé la, an ka èstimé kanmenm kè two sé two. An ka kouté dé déba ki ka fèt pa rapò a sa ki ka fèt pou siklòn-la, dépi yè si lé divès médya, notaman Kanal 10 èvè Guadeloupe Première. Enben, an té vé palé prensipalman dè Guadeloupe Première, la radyo, piskè an tann dé biten talè-la ki ka outré mwen. An pa sav si zòt ka patajé, si zòt ké patajé lidé an mwen, mé an té vé patajé sa kanmenm èvè zòt, èvè on sèten nonb dè moun, an èspéran kè zòt ké fè'y touné, piskè an ka vwè onlo biten ka touné, mé dé mésaj kanmenm dè priz dè konsyans, sa té bon kè yo touné dè tanzantan. An ka tann kè on oditè a Guadeloupe Première ka kriyé pou di kè i ka twouvé inadmisib kè lé patwon ka kriyé moun a 3 zè maten, 4 è maten pou di yo vin travay paskè alèt wouj lévé. Éfèktivman, lalwa ka di'w kè alèt oranj, sa vé di kè moun ni pou ay travay. Mé kanmenm, an ka tann misyé Nedelkowski, piskè an ka palé dè'y, ka fè nou dé lèson si lé zalèt, alò kè, bon, fo arété pran nou pou dé kouyon, paskè nou konnèt ka ni on alèt oranj, ka ni on alèt wouj. Mé sa madanm-la té vé di kanmenm, sé kè lapréfèkti, avan i lévé dé alèt, fo i gadé ka i ka fèt, paskè jòdla, yo poko fè pon bilan, menm si siklòn-la pa pasé dirèktèman si Lagwadloup, mé nou sav kè nou adan on péyi, tout biten mal fèt, dlo ka monté pou on wi, pou on non, on chyen ka pisé Lapwent, dlo ka monté Lapwent. Donk, avan kè yo té lévé on alèt, nou sav ka alèt vé di, nou sav fè la distenksyon ant lé alèt, mé avan yo lévé on alèt, déja, fo yo fè on bilan, é fo yo gadé ka i ka vin dèyè. Paskè lè ou ka fèmé tout lékòl, sa vé di kè lé paran, a pa jòdla yo kay chèché on asistant matènèl pou gadé timoun a yo. Tout lékòl fèmé, tout asistant matènèl kaché ka okipé dè timoun a yo menm. Zò poko fè pon bilan si lé wout, zò poko fè ayen, zò ka lévé alèt, enben, sé moun-la, yo oblijé ay travay, paskè patwon-la, sé lalwa, on sèl biten i ka gadé, sé lalwa. Donk, dépi zò lévé alèt-la, sé nòmal kè on sèten nonb dè patwon ki, notaman, yo menm pa menm an Gwadloup, an ka palé an prensipal dè lé Yayòt, lé Dépwent, sé kalité moun-lasa ki ni lé gran sipèmaché, ki ka fè dé milyon. Enben, sé moun-lasa, yo ryen a fout, pétèt kè yo pa menm an Gwadloup jòdla, mé yo ka lévé moun pou yo ay travay. Mé si lapréfèkti déja pa té lévé alèt-la, sé moun-la pa té ni a fè sa. É la an ka tann dé jounalis kon misyé Nedelkowski, piskè a Guadeloupe Première, yo toujou ka fè dé déba, mé sé dé déba ki pa jen dé déba kontradiktwa. Yo ni mikwo a yo an men a yo, enben yo ka palé, pon moun pa réponn yo. É dépi ou kriyé yo pou di yo on biten kè yo pa anvi tann, yo ka koupé dè'w. Mwen, dépi yo ka koupé si'w. Dépi bonmaten, an ka éséyé kriyé yo paskè an outré, mé apèl an mwen pa pasé. Donk, an di an ka itilizé lé rézo sosyo. Sa inadmisib. É lè nou sav kè sé kalité moun-lasa, kon misyé Nedelkowski, yo ka flirté avè lè pouvwa, yo ka flirté avè lé gwo patwon. Donk, li menm, i sé patwon a RFO Radio. Donk, sé toutafè nòmal kè i ka palé konsa. Mé li konnèt la timoun a'y yé, timoun a'y barikadé, li kaché RFO. Donk, kè moun néyé anba dlo an Lapwent-la, toupatou, ryen a fout. Donk, an té bouzwen kè sé pèp-la menm ki pran konsyans dè sé biten-lasa. An tann Gwadloupéyen ka kriyé pou di moun ni kay travay, mé sé Gwadloupéyen-la i ka kriyé a, yo menm, si yo ka kriyé, sé kè yo menm pa travay. Donk, fò nou pran konsyans dè sé biten-lasa. An ka tann dé moun ka kriyé Gwadloup Prèmyè pou félisité'y. Gwadloup Prèmyè a pa zanmi an nou, an pa ni ayen kont Gwadloup Prèmyè an patikilyé, mé Gwadloup Prèmyè a pa zanmi an nou. Gwadloup Prèmyè, sé la radyo, sé le relais de l'État. Gwadloup Prèmyè, sé le relais de l'État. Donk, a pa zanmi a Gwadloupéyen. Gwadloup Prèmyè, sé Léta ki ka péyé'y. Donk, sé sa Léta ka fè'y di, ka di. Dakò? An ka gadé ankò anlè latélé a Gwadloup Prèmyè jòdla, yo ka montré on pakèt a fèyton initil. Si sé té on atanta ki té fèt an Frans ou an Ewòp, yo té konnèt, sé nòmal, byen si, paskè on atanta sé on biten ki grav, é sa pa nòmal. Mé yo té konnèt arété tout pwogram a yo pou yo té montré nou sa i ka fèt an Ewòp, sa lé téworis ka fè. An ka rèdi sa toutafè nòmal kè yo fè'y. Mé lè sé on biten ka rivé nou, yo ka kontinyé montré tout fèyton initil a yo, é yo kay ban nou dé ti biten. An ka fè le parallèle avè Kanal 10 ki pa ni mwayen, swadizan. Mé dépi yè, sé moun-lan an dirèk, sé moun-lan ka fè on éfò. An pa ni pon fanmi ka travay Kanal 10, an pa ni pon fanmi ka travay aka pon médya. Mé fò ou gadé lé biten, nou ka ba dé moun enpòtans, lé moun ki pa enmé nou, nou enmé yo, é lé moun ka pòté on gam, nou ka chouté yo. Enben, mésyé, fò nou koumansé boykoté RFO. Arété kriyé Gwadloup Prèmyè pou di Gwadloup Prèmyè félisitasyon, paskè Gwadloup Prèmyè pa fè manmèd pou Lagwadloup, a tou lé nivo. Yo ka di kè jenn an délenkans an Gwadloup. Ka i ka fèt an Gwadloup kè yo ka valorizé? òganizé, lè ni spò, final a koup a Gwadloup, a foutbòl, a tout biten, yo pa jen ka montré latélé, yo ka montré on ti imaj konsa. Pa kont, nenpòt ki ékip an Frans ka jwé, Lékip dè Frans ka pété pi fò. Pon moun pa fè spò-lasa an Gwadloup, le sport dè pété pi fò. Mé si Lékip dè Frans dè pété pi fò, ka yo chanpyona di monn, yo konnèt arété tout pwogram pou montré nou'y. Mé ka ni final an Gwadloup, olyé yo montré dé biten a latélé pou sé jenn-lan anvi fè dòt biten kè fimé dwòg, kè vann dwòg, kè ay volé biten a moun. Montré yo kè si zòt fè on spò, dèmen, yo ké montré zòt latélé, zòt ké on moun enpòtan. Mé non, sa pa ka entérésé yo. Sé le travail du pouvoir en place kè yo ka fè. Annou bòykoté Gwadloup Prèmyè, mésyé. Misyé Nedelkovski, ou sé lènmi dè la Gwadloup, é sé mwen ki ka di'w sa. Donk, sé sa an té bizwen di. Sé kout gèl-lasa an té bizwen fè. Moun fè'y touné, an ni dé zanmi, épi an di yo arété sa, yo konnèt voyé on pakèt imaj a pòno ban mwen. Alò, an di yo arété fè sa. Donk, mésyé, fè'y touné pou vwè si nou ka pran konsyans, paskè prèmyé moun ki ka fè kè yo ka pran pyé-la si nou, sé nou menm. É an ka rèdi sa, Gwadloup Prèmyè, sé lènmi dè la Gwadloup, sé le relais de l'État français en Guadeloupe, é sé travay a'y i ka fè, paskè sé Léta fransé ka péyé'y, é yo pa ka manjé, ou pé jen manjé men-la i ka ba'w manjé-la. Ou pé jen mòdé men-la i ka ba'w manjé-la. Donk, plis fòs pou tout moun, gran fòs pou Sen-Maten, é pou la Gwadloup, an ka èspéré kè dlo pé pozé pon pwoblèm pou moun ki si lawout jòdla. Big up.